kita tak jalan sini sih ya. Boleh. Begini. Dalam Facebook hari itu saya ada tulis tentang tips menghadapi temu duka. Okey. Jadi banyak komen lah secara verbal lah komen tu sampai, dia bukan dalam tu. Tak tahu lah kalau dalam tu dia okey saya. Jarang lah dapat komen okey ni. Tapi dia orang verbal lah ni minta panduan lebih sikit lah tentang ni. Padahal yang di dalam tu yang saya tulis tu 5S lah, banyak je orang pakai. Ada yang Norti tu 6S macam lah. Kan, tapi 5S ni dulu pun saya pernah post, saya masukkan lagi ayat-ayat Al-Quran tu yang saya bukan ayat lah, contohnya syukur kan, berapa kali disebut amal Al-Quran, sabar ada saya masukkan tu. Tapi cuma untuk interview ni saya dahulukan dengan ceria, senyum lah. Senyum ni maksudnya ceria. Jadi kalau kita terima surat kah apakah tentang interview, sebelum kita interview pun kita kena merasai kegembiraan. Ya, sebab kadang-kadang begini. Kadang-kadang kalau kita interview pertama kali kita berdebar. Kalau banyak kali itu macam okey lah begitu sajalah macam tiada perasaan sudah. Tapi sebenarnya ya jadi imun. Tapi yang paling penting ialah apabila kita menerima dan menghadapi temu duka, kita kena ada rasa ceria. Sebab rasa ceria inilah yang akan menyebabkan kita bersedia menghadapi sesuatu. Kalau saya lah, itu saya letak senyum tu. Yang kedua, sedia. Ini satu lagi. Polis sedia. Polis kan sedia. Sedia ni kan perlu ada pada setiap manusia lah. Kita kan mati. Orang tua kata kalau tidak Isnin ke mati, hari Ahad. Ya, sebab 7 hari sehari kan. Jadi yang penting dia kata bukan hari kau mati, macam mana kau bersedia. So, bila kita terima jawatan, apa-apa jawatan, sebenarnya kalau kita pegawai ataupun kaki tangan itu disuruh diarahkan ke mana-mana, tidak ada istilah untuk kita menolak. Kita kena sentiasa sedia. Nah, sama jangan interview lah. Interview ni kita kena sedia lah. Tak kira jawatan apa sekalipun. Soal kita masuk ke dalam tempat interview tu kita blank, itu part lain. Kan? Sebab kadang-kadang tukang interview ni ada juga yang memang provok. Betul. Tapi ada juga yang membantu kita. Ada juga membantu kita supaya idea kita ada semula. Itu yang kedua. Yang ketiga, sabar. Sabar senjata utama. Kan kita ada kawan-kawan dulu yang lama tidak naik, tiba-tiba dia naik. Kan pada saya antara perkara yang paling menggembirakan, kita lama tak naik, kita interview 2-3 kali, tiba-tiba kita dapat, mesti gembira. Betul. But itulah sebenarnya kemanisannya di situ. Kemanisannya dalam sabar. Ya, sabar. Jadi di mana sabar ini tercabar? Kalau dulu-dulu lah, saya tak tahu lah sekarang ni. Sebab dulu kalau interview kita jam 11, kita jam 8 datang sudah kan? Betul. Dulu. Lepas tu kita mau berontak, kenapa lama sangat? Padahal kita yang datang awal. Lepas itu kesabaran, tapi itu semangat tu semangat. Kesabaran itu sangat penting satu. Yang ketiga ni sangka baik ni. Ini perkara penting sebab pengalaman saya dalam menginterview orang kan, ada ahli panel yang memang suka provok. Dia soal perkara menyoal perkara-perkara yang memang kau buat, tapi dia persoalkan benda tu betul ke tidak. Ini kalau kita sebut, kadang-kadang orang soal begini tahu, apa sumbangan kau kepada universiti? Ataupun apa sumbangan kau dalam pekerjaan, ataupun apa pencapaian hebat kau yang melayakkan kami untuk melantik kau. Itu tidak termasuk ke dalam manukah yang menyebut apa tu benda baik yang kita buat yang menyebabkan hilang pahala lain. Dia berdasarkan niat kita lah. Sekarang niat kita berdasarkan untuk meyakinkan orang untuk kita diterima sebagai jawatan yang di pohon. Iya kan? Berdasarkan niat kita. Bukannya kita mau menunjuk kita ini bagus pula. Sebab kadang-kadang soalnya begitu kan. Kadang-kadang saya perhati sana. Betul juga. Kalau orang yang bersedia tu dia sebut dah, kalau tak bersedia dia tak sebut. Tapi bila dia menyampaikan tengok intonasi dia juga, cara dia mana. Kan nanti dia bermegah-megah pula. Oh, saya ni begini buat dulu, orang lain tak begini. Itu mungkin niat dia sebenarnya asalnya untuk meyakinkan panel, tapi bila sudah dia cakap dengan intonasi yang berbeza, lain maksud tu.
sangka baik itu kan ada situ dengan penalnya. Nah, kenapa sangka baik lah, betul-betul dia mau tahu. Jadi kita kasih paham lah dia apa yang dia mau. Ya betul. Bermana kita di interview ni kena sangka baik pada penal sebab Betul. penal nak tengok kita punya sumbangan kan. Ya. Itu keempat kan. Dan yang kelima ni syukur. Ni Nurti sudah pakai. Itu paling Syukur. besar. Syukur ini sebenarnya yang kenapa kita tension? Sebab kita tak syukur lah. Betul. Itu paling besar. Ini yang paling besar sebenarnya. Apa pun juga kena bersyukur. Dia begini lah, kan ada sebut apa juga yang berlaku di atas muka bumi ini semua kerana manusia. Betul. Kalau kita fikir betul-betul kan, kenapa aku ditangkap polis ya? Sebab aku mencuri. Sebab kita tak boleh marah polis tu, Ya. kan? Kenapa? Okey, contoh kan, contohnya ada A dengan B. A ni pernah anyaya B. Tiba-tiba B ni naik sebagai ketua, sudah tentu dia buang A tu kan. Betul. Bermakna sebabkan angkara A kepada B tu kan. Angkara kita, cuma kita perlu berfikirlah, jangan kita hantam orang terus. Kita ni kadang-kadang buat apa? Kita mengharapkan orang tu menolong kita, padahal kita dulu buat jahat dengan dia. Bagus juga kita bersangka baik, tetapi perbuatan kita sebenarnya hanya kepada diri kita sendiri. Itulah sebenarnya 3 tu. Jadi 5 perkara tu. 5 perkara. Senyum, sedia, Sabar, sangka baik dengan syukur. Itulah sebenarnya yang panduan kepada individu yang mau interview lah, kerjakan naik pangkat kan. Besar lagi kalau mau dipecahkan sebenarnya tu. Ya, banyak benda lagi. Dia sebenarnya kalau kita tulis buku kan, aku rasa benda ni boleh bagus buat kan. Ya. Boleh dikembangkan. Boleh dikembangkan. Kita tidak ini belum lagi merujuk kepada ayat-ayat Al-Quran yang lain.